Claro Beats. Sel Mareka, nigga beme nyezo. Sel Mareka, rapere kula babo. Mangatera rapere. Okun Sel Mariko, raporo ay hino. Rapa kergadi ay hino. Mangatera rapere kangandi gugabu. Mangatera rapere kan sawana haikulu. Igo kan gan karna El Mariko. Mangatera rapere kan gomilange o haifo yono. Ongun El Mariko tera rapodo ay hino. Paske isa borfo ngari rapola. Nyizo nigga bayme is borfo ngari rapola. Nyizo nigga bay is borfo ngari rapola. Zame keste isati rapodo ay hino. May solo ka hon kuntiro iga denyino. MGC hon kuntine ga lege gardandi. Hon kuntine ga rapere gardandi. Rapper kan sabe har kungane kum sakaro podio ngom. Dab El Mariko nodin ago ga denyidan. Desi El Marika rapodo ay hino. Nyizo nigga bayme El Marik ZSK Perezi gonodin. Busto le meyer, nigga bayme busto. Rapodo El Marik hino. Raperei ramamano ka El Machi muchi. Billa bogora sigade horma kirmachi. Orgo banda orgo ganda kasele rapodo El Marik hino. Ay gu rapo karchina zaring. Ay bore mafattaka El Marik kate afo. Irkundir andunya muso irkundir andunya molo El Macherdi molo. Why busto nigo marapo. Nizo se El Marik piri. Rapodo ay hino. Ay solo kanofa. Ay sakoy borfo madesi. Rapodo ay hino. Mangatera rapper kenkeno. Ganga herego. Yo milange o harfo yono. Kaka El Marik eveni orbabo tokoire. El Marik e passé orbabo bisam. Rapodo ay hino. El Marik pourquoi deveni. El Marik pourquoi de loam. Nizo isbeino El Mariko. Isbeino El Mariko. Sbek morete se moso. Rapodo ay hino kisina mama ima yeda walis biwenino. Irko simtitera rapere kasabe haki gane. Tera rapere onkul chino El Marik dengino. Why busto ngo marapo El Marik hino. Perezi ngo marapo El Marik hino. Why El Marika wachora busto ngo marapo.